સામાન્ય વિદ્યાર્થીઓની સાથે સાથે દિવ્યાંગ વિદ્યાર્થીઓનું પણ ધ્યાન રાખે છે. મમતા મંદિરમાં વર્ષ 1963માં સ્કૂલ ફોર ધી વિઝ્યુઅલી ઇમ્પેર્ડ, વર્ષ 1974માં સ્કૂલ ફોર ધી હિયરિંગ ઇમ્પેર્ડ, વર્ષ 1985માં સ્કૂલ ફોર ધી મેન્ટલી ચેલેન્જડ અને વર્ષ 1985માં ઇન્ડો બેલ્જિયમ પાર્ટનરશિપ પ્રેરિત હોસ્ટેલ ફોર ધી ઓર્થોપેડિક હેન્ડીકેપ્ડની શરૂઆત થઈ. આ સાથે તમામ પ્રકારના દિવ્યાંગ બાળકો માટે હોસ્ટેલની સગવડ પણ ઊભી કરવામાં આવી. આ દિવ્યાંગોના શિક્ષણ અને વોકેશનલ ટ્રેનિંગને આવરી લેતી સંસ્થા મમતા મંદિર તરીકે પ્રસિદ્ધ થઈ અને આજે સમગ્ર ગુજરાત રાજ્યમાં એક આગવી ઓળખ ધરાવે છે. સામાન્ય વિદ્યાર્થીઓની સાથે દિવ્યાંગ વિદ્યાર્થીઓ પણ ભણી શકે એ પ્રકારે ઇન્ક્લુઝિવ એજ્યુકેશન આપવામાં આવે છે, જે સમગ્ર ભારતમાં અનોખી બાબત છે. આ દિવ્યાંગ વિદ્યાર્થીઓને શિક્ષણ ઉપરાંત તેમના રિહેબિલિટેશન માટે કાર્પેન્ટ્રી, એન્જિનિયરિંગ વર્ક, પ્રિન્ટિંગ વર્ક, કેનિંગ વર્ક, હોમ સાયન્સ, કલા કેન્દ્ર અને હોબી ક્લાસ જેવી વોકેશનલ ટ્રેનિંગ આપવામાં આવે છે. આ ઉપરાંત તેઓ સ્વતંત્ર રીતે હરીફરી શકે તે માટે મોબિલિટીની તાલીમ અને જીવન વ્યવહારની પ્રત્યક્ષ તાલીમ માટે પ્રવાસ પર્યટનનું આયોજન કરવામાં આવે છે. આ વિદ્યાર્થીઓના ગુણવત્તાયુક્ત શિક્ષણ માટે યોગ્ય શિક્ષકો તૈયાર કરવા માટે વર્ષ 2010માં કોલેજ ઓફ સ્પેશિયલ એજ્યુકેશન એટલે સ્પેશિયલ B.Ed અને વર્ષ 2012માં ડિપ્લોમા કોલેજ ઓફ મેન્ટલી ચેલેન્જડની શરૂઆત કરવામાં આવી. મમતા મંદિર સંસ્થાને 1987માં આઉટસ્ટેન્ડિંગ પરફોર્મન્સ ઇન ધ ફિલ્ડ ઓફ હેન્ડીકેપ વેલફેર માટે રાષ્ટ્રપતિ એવોર્ડ મળેલ છે. તેમજ સંસ્થાના 6 સમર્પિત શિક્ષકોએ પણ વિવિધ એવોર્ડ મેળવી સંસ્થાનું ગૌરવ વધારેલ છે. હવે હું આજના કાર્યક્રમના મુખ્ય અતિથિ શ્રી મિહિરભાઈ શુક્લાનું પુષ્પગુચ્છથી સ્વાગત કરવા ટ્રસ્ટી શ્રી આશીષભાઈ કે મહેતાને વિનંતી કરું છું. ફરીથી હું ટ્રસ્ટી શ્રી આશીષભાઈને વિનંતી કરીશ કે તેઓ ક્રમશઃ JIA ઇન્ડિયાના મેનેજિંગ ડિરેક્ટર શ્રી રામ નટરાજનને, પરીખ ફાઉન્ડેશન વતી પધારેલા શ્રી મિલનભાઈ પરીખને, હવે પરીખ ફાઉન્ડેશન કોલેજ ઓફ ડિપ્લોમા ઇન સ્પેશિયલ એજ્યુકેશનના દાતા તરફથી પધારેલ માનનીય મિલનભાઈ પરીખને દીપ પ્રાગટ્ય માટે વિનંતી કરીશ. શુભમ કરોતિ કલ્યાણમ આરોગ્યમ ધન સંપદા આત્મબુદ્ધિ પ્રકાશાય દીપજ્યોતિ નમોસ્તુતે દીપજ્યોતિ નમોસ્તુતે દીપજ્યોતિ નમોસ્તુતે દીપજ્યોતિ પરમ બ્રહ્મા દીપજ્યોતિ જનાર્દન. ખૂબ આભાર. હવે આપણે શ્રીમતી સુમતીબેન રમેશભાઈ વાડીલાલ મહેતા M.Ed કોલેજ ઓફ સ્પેશિયલ એજ્યુકેશનની માહિતી પ્રદાન કરતી એક સંક્ષિપ્ત ફિલ્મ નિહાળીશું. દિવ્યાંગ બાળકો માટે યોગ્ય અને ક્વોલિફાઈડ શિક્ષકોની અછત ગુજરાતભરમાં છે. આ માટે વિદ્યા મંદિરમાં 2010માં સ્પેશિયલ એજ્યુકેશન B.Ed કોલેજ શરૂ કરવામાં આવી. અહીં એક જ પરિસરમાં દિવ્યાંગ બાળકોની શાળા તથા તેમને શિક્ષણ આપવા માટે યોગ્ય તાલીમ પામેલા શિક્ષકો
તૈયાર કરતી બીએડ કોલેજ કાર્યરત છે. અત્યારે સમગ્ર ગુજરાતમાં એક પણ સ્પેશિયલ એજ્યુકેશન M.Ed કોલેજ નથી, જેને કારણે સ્પેશિયલ બીએડ કોલેજીસમાં ગુજરાતી ભાષાના અધ્યાપકો મળતા નથી. તેમજ બહારથી આવનારા અધ્યાપકો ગુજરાતી ભાષા જાણતા ન હોવાને લીધે દિવ્યાંગ વિદ્યાર્થીઓને સમજી શકતા નથી. ઘણી સ્પેશિયલ બીએડ કોલેજીસ અધ્યાપકોના અભાવે ગુણવત્તાયુક્ત શિક્ષકો પૂરા પાડી શકતી નથી. આ સમસ્યાઓના હલ સ્વરૂપ શ્રીમતી સુમતીબેન રમેશભાઈ વાડીલાલ મહેતા M.Ed કોલેજ ઓફ સ્પેશિયલ એજ્યુકેશનની સ્થાપના વિદ્યામંદિરમાં કરવામાં આવી રહી છે. આ કોલેજ હેમચંદ્રાચાર્ય ઉત્તર ગુજરાત યુનિવર્સિટી સંલગ્ન તેમજ RCI રેકગ્નાઇઝડ છે. RCI માન્યતા પ્રાપ્ત શિક્ષકો હોવાથી ભવિષ્યમાં આ સંસ્થા પાયોનિયર ઇન સ્પેશિયલ એજ્યુકેશન ઇન ગુજરાત તરીકે ઓળખાશે, જેમાં વિઝ્યુઅલી ઇમ્પેર્ડ તથા હિયરિંગ ઇમ્પેર્ડ બે ડિસેબિલિટી માટેના અધ્યાપકો તૈયાર કરવામાં આવશે. આ ભગીરથ કાર્યનો યશ સ્વર્ગસ્થ શ્રી રમેશ વાડીલાલ મહેતાના પરિવારને જાય છે, જેમણે વિદ્યામંદિર ટ્રસ્ટને આ કાર્ય માટે ₹60 લાખનું દાન આપેલ છે. આ સંસ્થાનું નામકરણ શ્રીમતી સુમતીબેન રમેશભાઈ વાડીલાલ મહેતા M.Ed કોલેજ ઓફ સ્પેશિયલ એજ્યુકેશન કરવામાં આવ્યું. દાતાઓની આ ઉદારતાને લીધે ગુજરાતને પ્રથમ સ્પેશિયલ એજ્યુકેશન M.Ed કોલેજની ભેટ વિદ્યામંદિર દ્વારા આપવામાં આવશે. આ દાન માટે સંસ્થા દક્ષાબેન હિતેશભાઈ મહેતાને આભારી છે. દાતાઓની આ સખાવત થકી જ વિદ્યામંદિરનું બેટર એવરીડે સૂત્ર ચરિતાર્થ થાય છે. It's over half a century ago that Vidya Mandir started the school for visually impaired and subsequently schools for other disabilities. This was much prior to our constitution including education as a fundamental right for all. Mamta Mandir is not only the center for education of the differently abled, but also works to rehabilitate these students in our society. It helps to get skill for gainful employment of the differently abled. Over the years, number of students at Mamta Mandir have grown multifold and their needs have changed. This called for a new building. The Gemological Institute of America, GIA, came forward to fulfill these needs and donated ₹6.80 crore for construction of this modern, specially designed building for the differently abled. The building is called Sahyog, a developmental space for Divyang, an Indo-US partnership. GIA, a not-for-profit organization, was established in Carlsbad, California in 1931. It is an active in training and research in the field of diamonds, stones, and jewelry. The purpose of this organization is to protect the interest of traders and buyers. As the name suggests, Sahyog integrates the differently able students in mainstream education. The building houses Special B.Ed College, Diploma College in Special Education for Mentally Challenged, and Special M.Ed College. This will prepare qualified, committed, and trained teachers for the differently able students. Apart from this, the building has workshops for vocational training to help rehabilitation and employment of the differently abled. The building has various workshops like printing press, carpentry, pottery, sewing, etc. Sahyog is designed with the idea of inclusion. The combination of inclusive education and universal design for learning is evident in this Sahyog premises. Even the National Education Policy lays emphasis on this. Vidya Mandir is proud that it is the only building in the entire Gujarat which caters to all aspects of special education. Vidya Mandir's goal of equal opportunities is being achieved only because of generosity of donors like the GIA.
We sincerely thank GIA for their support. This initiative embodies Vidya Mandir's slogan of better every day in the field of equality. ગુજરાતમાં હેન્ડીકેપ્ડ અને મેન્ટલી ચેલેન્જ્ડ બાળકો માટે કામ કરતી સંસ્થાઓમાં વિદ્યા મંદિરનું મમતા મંદિર પરિસર મોખરાનું સ્થાન ધરાવે છે. અહીં મેન્ટલી ચેલેન્જ્ડ બાળકોની શાળા 1985થી ચલાવવામાં આવે છે. વર્ષ 2012માં આ જ પરિસરમાં ડિપ્લોમા કોલેજ ઓફ સ્પેશિયલ એડ્યુકેશન શરૂ કરવામાં આવી. આ કોલેજનો હેતુ સમગ્ર ગુજરાતમાં મેન્ટલી ચેલેન્જ્ડ બાળકો માટેના શિક્ષકો પૂરા પાડવાનો છે. સમગ્ર ગુજરાતમાં આ ક્ષેત્રે માત્ર 3 સંસ્થાઓ છે. ઉત્તર ગુજરાતની આ એકમાત્ર સંસ્થા છે જે ગુજરાત તથા રાજસ્થાનમાં મેન્ટલી ચેલેન્જ્ડ બાળકોના શિક્ષણ માટેના ક્વોલિફાઈડ અને કમ્પેટન્ટ શિક્ષકો પૂરા પાડી રહી છે. આ સંસ્થાના તાલીમાર્થીઓ ઉત્તમ શિક્ષક બને અને તેમનામાં મેન્ટલી ચેલેન્જ્ડ બાળકોને સમજવા અને શીખવવાની કળાનો વિકાસ થાય તે માટે તેમને અનુભવી અને રિહેબિલિટેશન કાઉન્સિલ ઓફ ઇન્ડિયા માન્ય પ્રોફેસર્સ દ્વારા માર્ગદર્શન અને પ્રોત્સાહન પૂરું પાડવામાં આવે છે. મમતા મંદિરના અનુભવી શિક્ષકો દ્વારા દિવ્યાંગ બાળકો સાથેના વર્તન, વ્યવહાર અને કમ્યુનિકેશનની સમજ તાલીમાર્થીઓને પ્રત્યક્ષ શિક્ષણ દ્વારા આપવામાં આવે છે. દિવ્યાંગ બાળકને તેની ક્ષમતા અનુસાર કૌશલ્ય શિક્ષણ આપીને સમાજમાં સામાન્ય માણસો વચ્ચે સન્માનપૂર્વક જીવન જીવતા કરવા માટે સજ્જ કરાય છે. આ શિક્ષણ યજ્ઞ માટે પરીખ ફાઉન્ડેશને 75 લાખનું માતબર દાન કર્યું. પરીખ ફાઉન્ડેશન એ હીરા ઉદ્યોગમાં આગવું સ્થાન ધરાવતા મહેન્દ્ર બ્રધર્સ દ્વારા પ્રેરિત સંસ્થા છે. મહેન્દ્ર બ્રધર્સ એક્સપોર્ટ પ્રાઇવેટ લિમિટેડ વિદ્યા મંદિરના શ્રેષ્ઠ સહયોગીઓ પૈકી એક છે. તેઓ શ્રી દ્વારા ભૂતકાળમાં વિદ્યા મંદિર ટ્રસ્ટને શ્રી બાગમલ લક્ષ્મીચંદ પરીખ સેન્ટ્રલ લાઇબ્રેરી, શ્રીમતી કમલાબેન રતનચંદ પરીખ બાલ મંદિર અને શ્રી બાગમલ લક્ષ્મીચંદ પરીખ ઇન્સ્ટિટ્યૂટ ઓફ ઇંગ્લિશ લેંગ્વેજ તથા અન્ય ઘણી સંસ્થાઓ માટે દાન પ્રાપ્ત થયેલ છે. શ્રી કવિનભાઈ પરીખે વિદ્યા મંદિરના ટ્રસ્ટી તરીકે વર્ષો સુધી સેવા આપેલ છે. વિદ્યા મંદિર ટ્રસ્ટના વિકાસમાં તેઓ શ્રીનું મહત્વનું યોગદાન રહેલ છે. છેલ્લા 50 વર્ષોથી તેમના દ્વારા વિદ્યા મંદિરને મળી રહેલા સહયોગ બદલ ખૂબ ખૂબ આભાર. વર્ષોના અવિરત સહયોગ થકી જ વિદ્યા મંદિરનું બેટર એવરીડે સૂત્ર ચરિતાર્થ થાય છે. હવે આપણી વચ્ચે ઉપસ્થિત છે શ્રી નિશાંતભાઈ મહેતા. તેઓ મમતા મંદિર કેમ્પસની સહયોગ બિલ્ડિંગ અને મુખ્ય કેમ્પસમાં આવેલ અંગ્રેજી માધ્યમની B.Ed તથા M.Ed કોલેજ બિલ્ડિંગની ડિઝાઇનને તાદૃશ સ્વરૂપ આપનાર આર્કિટેક્ટ છે. નિશાંતભાઈ મહેતા મુંબઈથી આર્કિટેક્ટ થયેલ. ત્યારબાદ કોલંબિયા યુનિવર્સિટીમાંથી માસ્ટર્સ કરેલું અને ત્યારબાદ યુએસમાં શહેરી વિકાસ સાથે સંકળાયેલ સંસ્થા સાથે લાંબો સમય સુધી જોડાયેલ હતા. ભારત પરત આવ્યા બાદ તેઓ અનેક પ્રચલિત ઇજનેરી પ્રોજેક્ટ સાથે સંકળાયેલા, જેમાં સાબરમતી રિવરફ્રન્ટ એક છે. તેમણે પોતાના સ્ટુડિયો ઓન બિલ્ડની સ્થાપના વર્ષ 2019માં કરી હતી. મને એ જણાવતા અતિ આનંદ થાય છે કે નિશાંતભાઈનો પરિવાર તો વર્ષોથી વિદ્યા મંદિર ટ્રસ્ટ તથા પાલનપુર સાથે જોડાયેલો છે. તેઓ મેનાબેન કે મહેતાના પૌત્ર છે. મેનાબેનના પરિવાર દ્વારા ભૂતકાળમાં પ્રજ્ઞાચક્ષુ વિદ્યાલયની સ્થાપના માટે દાન આપેલ છે. તો આજે આપણે આપણા જ માનનીય નિશાંતભાઈ મહેતાને સન્માનિત કરવા જઈ રહ્યા છીએ, ત્યારે તેમને જે સન્માનિત કરવા માટે પ્રમાણપત્ર આપવામાં આવે છે તેનું હું પઠન કરીશ. વિદ્યા મંદિર ટ્રસ્ટ પાલનપુર presented to Nishant Mehta on the 75th years celebration of Vidya Mandir Trust Palanpur as a token of appreciation and gratitude for rendering services as architect in construction of new structures on Saturday 7th January 2023 Palanpur. તો
એવા આપણા જ નિશાંતભાઈ મહેતાને સન્માનિત કરવા હું માનનીય મિહિરભાઈ શુક્લાને વિનંતી કરીશ કે તેઓ નિશાંતભાઈને સન્માનિત કરશે. માનનીય મિહિરભાઈ શુક્લાનો ખૂબ ખૂબ આભાર. આજના આ કાર્યક્રમના મુખ્ય અતિથિ છે આપણા જ પોતાના શ્રી મિહિરભાઈ શુક્લા. તેઓ વિદ્યામંદિરના જ ભૂતપૂર્વ વિદ્યાર્થી છે. ત્યારબાદ તેઓ GMS યુનિવર્સિટી ઓફ બરોડા ખાતે ભણ્યા અને અત્યારે તેઓ ઓટોમેશન એનીવેરના CEO અને ચેરમેન તરીકેનો હોદ્દો શોભાવી રહ્યા છે. ટેકનોલોજીના વિઝનરી તરીકે તેઓ ભવિષ્યના કામ અને તેને વધુ માનવીય બનાવવા માટે પેશનેટ છે. તેમણે ક્લાઉડ અને આર્ટિફિશિયલ ઇન્ટેલિજન્સના ઉપયોગ દ્વારા ઇન્ટેલિજન્ટ ઓટોમેશન માટે અત્યારે સોફ્ટવેરની નવી કેટેગરી બનાવી છે. તેમના 19 વર્ષના સબળ નેતૃત્વ હેઠળ ઓટોમેશન એનીવેર અત્યારે ગ્લોબલ લીડર બની ચૂકી છે. દુનિયાભરમાં 1800 જેટલા કર્મચારીઓ દ્વારા 90 જેટલા દેશોમાં 50 મિલિયનથી વધુ ઓટોમેશન પ્રોજેક્ટ્સ પર કામગીરી કરનારી ઓટોમેશન એનીવેરની વેલ્યુ $6.8 બિલિયન છે. હવે હું આજના કાર્યક્રમના મુખ્ય અતિથિ શ્રી મિહિરભાઈ શુક્લાને નમ્ર વિનંતી કરું છું કે તેઓ પ્રાસંગિક ઉદ્બોધન કરે. Thank you for the kind introduction. Trustees, donors, distinguished guests and fellow students. વાતમાં મેં રાજાભાઈને કહી દીધું કે મને માઉન્ટેન ચડવાનો શોખ છે, તો ગજબ માણસ છે, એમને એની પણ વ્યવસ્થા કરી આપી અહીંયા થોડા વખત માટે. It is a honor to be here. આ કેમ્પસમાં હું કોઈકવાર hundreds of times, if not thousands of times આવ્યો હોઈશ. I studied in શિશુ શાળા all the way to the 12th grade. મમતા મંદિર એ મારા ઉછેરનો એક અગત્યનો ભાગ હતો. હું જ્યારે ભણતો અહીંયા ત્યારે અમારી સાથે વિઝ્યુઅલી ઇમ્પેર્ડ સાથે અમે કરતા, અમારા મિત્ર હતા, એમનું નામ હતું સુબાભાઈ, અને અમે સાથે ભણતા. ત્યારે મેં થોડી બ્રેલ લિપિ શીખવાનો પ્રયત્ન કર્યો હતો એમની જોડે. મેં ઓલ્સો એમની જોડે ચેસ રમવા મેં શીખ્યા. અને તમે જ્યારે ચેસ રમો ત્યારે ઇટ ઇઝ વેરી ડિફરન્ટ. So I tried to close my eyes and tried to, you have to imagine the entire chess board in your head, and that's how you play the chess at all the time. So I did that. I also had a chance to play cricket with them. With એક અવાજ કરતો બોલ હોય. It is possible that he might have learned something from that interaction, but I learned a lot. This inclusive education is for the both party. It is not to help anyone. If you think about it, and I didn't know it back then, but if you think about it today, what I learned at that time is how to see the world from એક અંધ વિદ્યાર્થીના દ્રષ્ટિથી આખી દુનિયા કેવી રીતે જોવાય. એ education is a life skill. In my role today as a CEO, I use that life skill every day to see the world from somebody else's perspective. And can you believe that Vidya Mandir taught me that when I was 12 years of age? What an incredible institution we have. The Mamta Mandir has always been ahead of the curve. They have been trendsetter in leading this. And in spirit of that, what we are going to unveil today is mind-blowing. Some of the things that I'm most excited about that kind donors are supporting is the entire idea of
getting teachers ready for Divyang students. શિક્ષણ માટે બિલ્ડિંગની જરૂરત આવે છે, ડિજિટલ બોર્ડ્સ જોઈએ, બીજું ઘણું બધું જોઈએ, પણ શિક્ષણ છેલ્લે ટીચર્સ છે. ટીચર્સ વગર કશું જ નથી થતું. અને I am especially excited about the intentionality and the strategy with which you are approaching this, to create teachers for Divyang students. And imagine this, that because this is the first M.Ed education here in Gujarat, and from what I understand, there are only 3 in the entire country. Imagine that maybe 10 years from now, there are thousands of, maybe hundreds of teachers, maybe thousands of teachers all over the India, and a large number of them came from here. What an incredible vision that is. So let's give them a big round of applause. Thank you. I know we are going to see the place later on, and I assure you, you will be blown away by the kind of work they are doing. I thought I'll share with you, as I mentioned to you, I'm a student of Vidya Mandir. This is my childhood playground. I'll share with you some of the things that I experienced now that I have gone out and come back, and what it means to me. As I look back on the past, to think that Vidya Mandir, I had so many opportunities. I had an opportunity to do sports, tennis, badminton, and a few other sports. There was a science quiz. I went to ISRO trip. I went to Vikram Sarabhai Center. There was this Vidya Vistyan Vyakhyanmala, where you get to see the original authors speak 20 feet away. Uma Shankar Bhai Joshi and so many of them others. It was incredible. There was karate. This is 35 years ago. Just to put that in perspective what it was, if you needed, 35 years ago, if you needed a braid in Palanpur, it was only available on Station Road, and if you are late, you missed it. That is Palanpur, very relatively small. At that time, imagine a student having this kind of an exposure. It is unbelievable. Now, I didn't understand it back then. But today when I look upon it, sometimes in my role, often press asks me a question, કે ભાઈ ક્યાં ઉછર્યા ને શું ભણ્યા ને એવું બધું. તો વાતમાં હું કહું કે ભાઈ હવે તો વિદ્યા મંદિરમાં ભણ્યો ને આવા ટાઈપનું એક્સપોઝર મળ્યું મને. તો પ્રેસ કે આ કોઈ તમારે પ્રાઇવેટ ઇલિટ સ્કૂલ હતી? ના ના, પ્રાઇવેટ ઇલિટ સ્કૂલ નથી, બહુ સરસ સ્કૂલ હતી, પણ એમ ધીમે મેં 4થી વાર કોઈએ મને પૂછ્યું કે આપણે જેટલી વાર કહીએ તો બધા કે આ તો કોઈ ઇલિટ સ્કૂલ લાગે છે. 4થી વાર પછી મને બી એમ થયું કે આ તો બહુ જોરદાર સ્કૂલ છે. The reason why I'm sharing that is 2 reasons. One is that skill is the reason why it allowed me to do so many things in my life that I had later a chance to do. I'm very fortunate where I had an opportunity to impact 5 of the 10 largest technology waves in the last 3 decades. In my early days, I had to bring internet, some of the concepts of internet together to bring millions and later on billions of people together. Then we had to find a way to search all of it. So some of the first search engine algorithms, I had something to do with it. Then there was an entire idea of e-commerce where કરોડો લોકો જઈને કંઈક વસ્તુ વેબસાઇટ પરથી ખરીદી શકે. An idea like that was never done before. Nobody had thought about it. It has never been implemented before. એનો જવાબ કોઈ જ બુકમાં નથી. એના પછી there was a first smartphone that I had a chance to work on. I remember a time when I was one of the 13 people on the planet who can go anywhere and find the nearest restaurant. Now there are a billion of us. The reason why I'm sharing this is, in this journey, there are so many questions that you come across that there are any answers in the book. And the reason why whatever answers I was able to find
is because of the formative years of education in Vidya Mandir. તમે જ્યારે આટલા બધા and I really believe it. કેમ કે તમે જો આટલું આવી રીતે ભણો ને તો માર્ક આવે, પણ તમે આટલું જ ભણો પછી તમારો અપેર્ચર આટલો મોટો હોય જ્યારે તમે ફોર્મેટિવ યર્સમાં, and when you are able to see so many things, it helps you connect things in a way that it is not available in any books. And that is, again, Gujarati medium, small town, what an incredible opportunity. I also wanted to thank so many of you. From B. Arun Kumar, Kavin Masa, he is not here, Suryakant Bhai, Satyavati Ben, Sirish Kaka, I'm sure I'm going to forget few names here. But their vision, Kanu Bhai, how could I forget? So many of them had a vision for this. And they made this a reality. It's not like in Palanpur there was a plan B. If it wasn't Vidya Mandir, I don't know what. It's only Vidya Mandir, at least when I was there. So, and the commitment of this community is remarkable. Your commitment to Palanpur, my heart fills with gratitude for, I stand here in front of you because of investments in time and money that you have made. Thank you. Today your commitment is inspiring to us. When we come back and try to decide how we can continue this tradition, it reminds us what you have done, and we must carry this tradition forward. So thank you for continuing to teach us as we grow in our life. Thank you. To give you a sense of the future that holds for the planet and for all of us, and the role of Education Institute in that future. If you look at last 20 years, none of us has had a mobile phone, none of us knew how to like on a Facebook or a tweet, and so much has changed. But so many fundamental technologies are now coming together that next 10 to 20 years is truly transformative. I will give you a sense of it. In next 10 years, 30 to 50% of everything that we call work today will disappear because it will be automated. Now, work will not go away, but its nature will entirely change. All the students that you see here, at least 50% of you, your job hasn't been invented yet. It doesn't exist yet. You will end up taking a job that will be invented later. 10 to 15 years from now, a feature film created, written, directed by artificial intelligence will win an Oscar award. We are there. And 10 to 15 years from now, many of us will take our all-inclusive vacation in a space station. All of these technologies are coming together. And the technologies are also helping Divyang students. I have personally seen pieces of technology that are groundbreaking. I have seen a piece of technology where a chip is inserted for a visually impaired person. Through a camera, the picture is delivered to the chip, and chip will directly stimulate the visual cortex so that visually impaired person can see it. I've seen a technology where if you have certain diseases, with the help of a chip, you can use a smartphone to deliver certain kind of impulses to control the symptom. There is unbelievable amount of new technology that are coming our way. And it will transform how everybody lives, including specially able children. In this, the role of Education Institute is even more important. Learning is not something you graduate from. Learning is a lifelong pursuit. And the role that all of us have to play remains very, very important.
I'll close with one data Ashish Bhai shared with me, and it was, he mentioned how the vision of Vidya Mandir in last 30, 40 years has evolved. In Gujarat today, about 1 out of 13,000 students are a doctor. The commitment Suryakant Bhai, Kanu Bhai and many others had about Vidya Mandir 40, 50 years ago, the focus on science, today 1 out of 1,100 students, doctors, are from the Vidya Mandir. That is one compared to 12 times more. That is the power of a long-term vision. Perhaps, in this future economy that is based on intellectual property and innovation, maybe in the next 30 to 50 years, 1 out of 1,100 innovation comes out of Vidya Mandir. We have a more work to do. Thank you. મિહિરભાઈ શુક્લાનો ખૂબ ખૂબ આભાર. વિદ્યા મંદિર ટ્રસ્ટ માનનીય સતીશભાઈ કોઠારી, માનનીય કુંદનભાઈ ગાંધી અને સ્થાનિક બાંધકામ સમિતિના સભ્યોનો આભાર માને છે, કારણ કે જેમના અથાગ અને સતત પ્રયત્નો થકી સહયોગ ભવન અને અન્ય બાંધકામ કાર્ય પૂર્ણ થઈ શક્યા છે. તેમની મહેનત અને સમર્પણ વિના આ કાર્ય શક્ય નહોતું. આભાર. હવે આપણે સૌપ્રથમ સહયોગ પરિસરનું અનાવરણ અને સંસ્થા દર્શન કરીશું, જેના માટે હું આપણા મુખ્ય અતિથિ મિહિરભાઈ શુક્લા અને GIAના મુંબઈના મેનેજિંગ ડિરેક્ટર શ્રીરામ નટરાજનને વિનંતી કરીશ કે તેઓ સહયોગ બિલ્ડિંગનું ઉદ્ઘાટન કરી સહયોગ પરિસરને ખુલ્લું મૂકે. આપણે સૌ મહેમાનો પણ સાથે જોડાઈશું અને સંસ્થા દર્શન કરીશું. એક વિનંતી છે કે આગળના કાર્યક્રમ માટે આપણે અહીં સંસ્થા દર્શન કર્યા બાદ સૌ મહેમાનોને વિનંતી કે જે ગેટ પર એલોટ થયેલ વાહન છે તે વાહનમાં જ બેસવું, જે વાહન ગેટ આગળ ઉપલબ્ધ છે તેમાં, જેથી આગળના ટ્રાફિકને ટાળી શકાય. આજના આ કાર્યક્રમમાં ઉપસ્થિત રહેનાર તમામ મહેમાનશ્રીઓનો હું હૃદયપૂર્વક આભાર માનું છું. શુભમ કુરુત્વમ કલ્યાણમ આરોગ્યમ ધન સંપદઃ. શુભમ કુરુત્વમ કલ્યાણમ આરોગ્યમ ધન સંપદઃ. શત્રુ બુદ્ધિ વિનાશાય દીપજ્યોતિર્નમોસ્તુતે. દીપજ્યોતિર્નમોસ્તુતે. દીપજ્યોતિર પરબ્રહ્મ. દીપજ્યોતિર્જનાર્દનઃ. દીપજ્યોતિર પરબ્રહ્મ. દીપજ્યોતિર્જનાર્દનઃ. દીપો હરતુ મે પાપમ. સંધ્યાદીપ નમોસ્તુતે. ઓ દીપ બ્રહ્મરૂપસ્ત્વં જ્યોતિષાં પ્રભુરવ્યયઃ. ઓ દીપ બ્રહ્મરૂપસ્ત્વં જ્યોતિષાં પ્રભુરવ્યયઃ.